A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah untuk memberkati pengajian kita pada malam ini, marilah bersama-sama kita memulakan ianya dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Harus ditanam semangat muhibbah agar ukhuwah menjadi kukuh. Pengajian kitab Tibun Nabawi pada malam yang penuh barakah ini, Ustaz mulakan dengan kalimah thayyibah. Uhayyikum bi tahiyyatil Islam, tahiyyatan thayyibatan mubarakatan min indillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang Ustaz muliakan Al-Fadil Tuan Imam, barisan tuan-tuan imam, barisan tuan-tuan Bilal, seluruh ahli jawatan kuasa Masjid Fastabiqul Khairat Batu Tiga Shah Alam yang diketuai oleh Tuan Nazir, tuan-tuan guru, para alim ulama, para asatizah, para ilmuwan, para cendekiawan, para pencinta-pencinta ilmu, para pencinta kepada majlis-majlis ilmu, muslimin muslimat, hadirin hadirat sidang jemaah yang merupakan bakal-bakal penghuni syurga yang dirahmati oleh Allah dan disayangi oleh nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, syukur yang tak terhingga, marilah bersama-sama kita rafa'kan setinggi-tinggi rasa kesyukuran kehadiran Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat kurniaannya yang mencurah-curah, yang melimpah-limpah, yang tak terhitung bilangannya. Allah Azza wa Jalla berfirman di dalam surah Ibrahim, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Maksudnya, dan jika kamu nak menghitung nikmat-nikmat Allah, nescaya kamu takkan mampu untuk menghitungnya. Kenapa kita tak mampu nak menghitung, nak mengira, nak membilang nikmat-nikmat Allah? Why? Limada? Kenapa? Dek, kerana terlalu banyak, teramat banyak, tak terkira banyak nikmat-nikmat yang Allah kurniakan buat kehidupan kita di dunia ini. Apatah lagi nikmat-nikmat yang bakal dianugerahkan olehnya untuk kita di negeri akhirat nanti, di dalam syurganya. Allah marzuqnal jannatal firdaus. Ya Allah, ya Tuhan kami, rezekikanlah kami semua dengan syurga firdausmu.
sebelum tu sama-sama kita angkat tangan ni, kita doa sikit bersempena turunnya hujan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma shayyiban nafi'a, Allahumma shayyiban nafi'a, Allahumma shayyiban nafi'a. Ya Allah, jadikanlah hujan ini hujan yang bermanfaat untuk kami. Ya Allah, jadikanlah hujan ini hujan yang bermanfaat untuk kami. Ya Allah, jadikanlah hujan ini hujan yang bermanfaat untuk kami. Ya Allah, beserta turunnya hujan yang lebat ini, Engkau turunkan bersamanya rahmat-Mu yang mencurah-curah, yang melimpah-limpah, yang lebat seperti hujan ini kepada kami semua, khususnya jemaah Masjid Fastabiqul Khairat yang hadir pada malam ini. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Jadi insyaAllah ya, malam ni menyambung pengajian yang lalu pada muka surat yang ke-29, hadis yang ke-23. Muka surat 29, hadis yang ke-23. Tajuknya ialah menziarahi kanak-kanak. Ustaz bacakan hadisnya. Bismillahirrahmanirrahim. An Usamata ibni Zaidin radhiyallahu anhuma annabnatan linnabiyyi sallallahu alaihi wasallam arsalat ilaihi wa huwa ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa Sa'dun wa Ubayyun nahsibu annabnati qad hudirat fashhadna fa arsala ilaiha assalam wa yaqulu inna lillahi ma akhadha wa ma a'ta wa kullu syai'in 'indahu musamma faltahtasib wal tasbir fa arsalat tuqsimu alaihi faqama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa qumna farufi'a as-sabiy fi hajrin nabiy sallallahu alaihi wasallam wa nafsuhu taqaqa fafadat عين النبي صلى الله عليه وسلم فقال له سعد ما هذا يا رسول الله قال هذه رحمة وضعها الله في قلوب من شاء من عباده ولا يرحم الله من عباده إلا الرحماء. Baik, kita tengok terjemahan hadis ini dari Usamah bin Zaid radhiyallahu anhuma, menceritakan seorang anak perempuan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menghantar seorang utusan kepada baginda. Pada ketika itu Usamah bersama Nabi dan turut disertai Sa'ad dan Ubay radhiyallahu anhuma. Utusan itu menyampaikan bahawa cucu perempuan Nabi sedang nazar dan anak perempuan baginda meminta agar baginda datang. Nabi mengutuskan salamnya kepada anak perempuannya dengan berpesan, sesungguhnya milik Allah apa yang ia ambil dan apa yang ia berikan. Setiap sesuatu di sisinya telah tertentu ajalnya, maka hendaklah kamu mengharap pahala Allah dan bersabar. Namun anak perempuannya mengutuskan semula utusan tadi, meminta agar Nabi hadir dalam apa jua keadaan sekalipun. Maka Nabi pun bangun dan kami juga turut bangun, yakni menuju ke rumah anak perempuan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai di rumah anak perempuannya itu, anak kecil yakni cucu baginda tadi diletakkan di atas ribaan baginda. Tersekat-sekat nafasnya, menyebabkan dua mata Nabi mengalirkan air mata. Lalu Sa'ad berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tangisan apa ini wahai Rasulullah? Baginda menjawab, inilah perasaan kasih yang dicampakkan Allah ke dalam hati-hati sesiapa yang ia kehendaki dari hamba-hambanya. Allah tidak mengasihi dari hamba-hambanya melainkan orang-orang yang pengasih. Sahih Al-Bukhari dalam kitab Al-Marda.
Subhanallah, ya. Baik, jadi insyaAllah kita semua mungkin faham, ya, terjemahan daripada hadis tadi berkaitan dengan cucu Nabi yang sedang nazar, ya. Nazar ni bahasa Arab, nun zai ain, naza'a. Jadi naza'a maknanya cabut, cabut. Yang selalu kita berdoa, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Apa maknanya? Rabbana la tuzigh qulubana, wahai Allah, janganlah engkau cabut hati-hati kami, maksudnya cabut iman kami, ba'da idh hadaitana, setelah engkau memberikan hidayah kepada kami. Masya Allah, ya. Jadi Rabbana la tuzigh qulubana, tuzigh asal perkataan nazar, maknanya cabut atau menanggalkan. Dan satu lagi doa yang seumpama dengan itu, Rabbana la tuzigh qulubana, maknanya sama. Tuzigh dengan tuzigh ain dengan ghain tadi, ya, tuzigh, satu lagi tuzigh, dua-dua boleh kita baca doa itu, ya, maknanya sama, ya. Wahai Allah, janganlah engkau cabut iman kami sesudah engkau beri hidayah kepada kami. Selalu kena baca doa ini, ya. Di samping doa, Masya Allah, ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinika wa ta'atik, wahai Allah Tuhan yang membolak-balikkan hati, tetapkanlah hati kami atas landasan agamamu dan juga ketaatan kepadamu. Allah, ya. Doa ni jangan tinggal, ya. Masya Allah, doa ini Masya Allah sangat penting, ya, kerana iman ini adalah nikmat yang paling besar. Nikmat nombor satu paling besar, nikmat nombor satu paling besar, nikmat iman dan Islam, ya, yang perlu kita jaga, kita pelihara, kita bajai, kita perkasa, perkuat, berkukuh, bahkan kita beristiqamah dengannya hingga penghujung kehidupan kita. Mudah-mudahan suatu hari nanti Allah ambil nyawa kita dalam keadaan mati kita husnul khatimah, kesudahan yang baik, bukannya su'ul khatimah. Dan itu juga jangan tinggal. Setiap kali kita berdoa nak tutup baca Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah, kau tamatkanlah kehidupanku suatu hari nanti dengan husnul khatimah, kesudahan yang baik, dan janganlah engkau tamatkan kehidupanku suatu hari nanti dengan su'ul khatimah, kesudahan yang buruk. Masya Allah. Satu lagi doa yang jangan kita tinggal, baca setiap kali lepas solat, hadiah daripada Rasulullah kepada Sayyidina Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu, ya. Nabi kata, wahai Muaz, sesungguhnya aku sayang pada kamu. Allahu Akbar, ya. Maknanya kalau kita sayang pada seseorang, kita boleh lafazkan, ya, boleh ungkapkan dengan kata-kata. Kemudian Nabi pun berpesan jangan tinggal doa ini. Nabi pun hadiahkan Muaz satu doa, iaitulah Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, bantulah aku agar sentiasa mengingatimu, dan bantulah aku agar sentiasa bersyukur atas segala nikmatmu, dan bantulah aku agar dapat melakukan sebaik-baik ibadah terhadapmu. Allahu Akbar. Jadi doa ini jangan ditinggal, ya. Subhanallah, dibaca setiap kali lepas solat. Subhanallah. Jadi cucu Rasulullah dalam keadaan nazar. Jadi anak perempuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengirim pesan kepada utusan dia. Jadi utusan pergi jumpa Rasulullah, ya, Masya Allah, memberitahu tentang perkhabaran itu. Lalu Nabi hanya menyampaikan pesan saja. Nabi kirim salam dan menyampaikan pesan. Subhanallah. Tapi anak Rasulullah tetap bertegas minta Nabi datang juga, maknanya sangat penting. Bila Nabi datangnya ziarah, cucunya di pangkuan Rasulullah menghembuskan nafas yang terakhir, ya. Waktu itu Nabi menitiskan air mata. Masya Allah. Sa'ad pun berkata, tangisan apakah ini wahai Rasulullah? Nabi kata, itulah perasaan kasih yang Allah campakkan ke dalam hati-hati manusia. Begitulah lebih kurang maksud hadis tadi, ya. Masya Allah, ya. Baik, kita tengok ulasan hadis ini. Yang pertama, hadis ini menunjukkan bahawa kita disunatkan menziarahi anak kecil yang sakit atau hampir kematian untuk menghubungkan silaturahim dengan ibu bapanya,
untuk memberi mau'izah, yakni pesanan kepada mereka, serta menyabarkan mereka agar tabah menghadapi dugaan yang menimpa mereka. Subhanallah, ya. Jadi maknanya bukan orang dewasa saja sunat muakkad, ya, di kalangan saudara-saudara kita orang Islam yang boleh kita ziarah waktu mereka sakit. Rupa-rupanya anak kecil pun sunat kita menziarahi, ya. Begitu juga kita dah berbicara pada episod yang lalu, orang yang pengsan ataupun koma juga, ya, walaupun dia tak sedarkan diri, sunat juga kita menziarahi, ya. Masya Allah. Dan untuk anak kecil pula, bila kita ziarah, kita sebenarnya bagi support moral, sokongan, ya, pada keluarga dia, mungkin mak ayah dia, ya, adik-beradik dia dan sebagainya. Masya Allah. Dengan kehadiran kita tadi memberi kekuatan, ya, kepada keluarga mereka untuk terus berusaha mencari penyembuhan, ya, jalan penyembuhan, ya. Subhanallah, untuk merawat masalah yang dihadapi oleh anak kecil itu. Masya Allah. Dan bila kita ziarah itu ada beberapa hikmah. Pertama, untuk menghubungkan tali silaturahim. Masya Allah. Dengan kita ziarah tadi, maka ikatan ukhuwah kita dengan keluarga anak kecil yang sakit tadi semakin erat, ya. Kasih sayang akan semakin subur. Masya Allah. Dia akan ingat tentang peristiwa itu, walaupun dah 20 tahun yang lalu. Dia pasti ingat, oh dulu masa anak aku sakit, anak entahlah yang ziarah, dalam keadaan tak ramai kawan-kawan nak ziarah, entah sanggup ziarah anak masa tu. Terima kasih. Masya Allah, ya. Itu antaranya. Di samping kita yang ziarah tadi dapat memberi mau'izah, memberi pesanan-pesanan, ya, apa juga, ya, nasihat-nasihat, juga motivasi kepada keluarga anak kecil tadi. Masya Allah, ya. Apatah lagi kalau yang datang itu orang-orang yang soleh, ya, pasti orang itu ada barakah yang dibawa dengan izin Allah dan akan mendoakan untuk anak kecil tadi. Subhanallah. Baik. Yang kedua, kita lihat ulasan hadis ini. Hadis di atas juga menunjukkan bahawa sekadar tangisan yang biasa tidaklah menunjukkan bahawa seseorang itu tidak sabar dan tidak reda menerima dugaan Allah. Sebaliknya, tangisan itu adalah dari perasaan kasih yang dicampakkan Allah ke dalam hati hamba-hambanya yang terpilih, ya. Masya Allah. Tak ada masalah, ya. Sedangkan Nabi pun waktu cucunya nazak, Nabi pun menitiskan air mata, ya. Apatah lagi kita. Masya Allah. Itu tidak ada masalah. Yang haram ialah kita meratapi kematian. Ada kematian, dia meratapi, melolong, menjerit, meraung, hantuk-hantuk kepala ke dinding, cakar-cakar muka dengan kuku. Itu haram. Itu adalah perbuatan masyarakat Arab jahiliyah. Masya Allah, ya. Bahkan masyarakat Arab jahiliyah bukan sekadar mereka meratapi kematian, bahkan mereka wujudkan satu pasukan ratapan. Dia macam pasukan nasyid jugalah, pasukan qasidah, ya, pasukan berzanji macam tu. Tapi dia khas untuk meratap je kerjanya. Dia semua berpakaian hitam. Perempuan-perempuan itu tugasnya bila ada kematian, dia akan dijemput, dibayar upah untuk meratap aja. Wah, apa ni, cakap-cakap muka, hantuk-hantuk kepala, apa semua melolong meraung. Konon-konon nak tunjuk sedihnya lah keluarga si mati tadi. Konon-konon itu haram, ya. Itulah budaya masyarakat Arab jahiliyah. Mereka meratapi kematian, sedangkan perkara ini dilarang dalam Islam. Tapi kalau sekadar menitiskan air mata atas perasaan sedih, orang kita kehilangan orang yang kita sayang dalam hidup, orang yang kita cinta dalam hidup, itu fitrah semula jadi, ya, yang Allah campakkan ke dalam hati-hati insan, termasuklah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Subhanallah. Dan ada satu kisah, ya. Satu hari seorang lelaki dia melihat Nabi memeluk cucu-cucunya, ya, Saidina Hasan dan Husin. Nabi memeluk dan mencium Saidina Hasan dan Husin. Tiba-tiba lelaki tadi menangis. Bila Nabi bertanya tentang kenapa dia menangis, lelaki itu pun kata, ya Rasulullah, sesungguhnya aku ada 10 orang anak, tapi tak ada seorang anak pun yang pernah aku peluk dan cium dia. Lalu Nabi pun bersabda, man la yarham la yurham.
Siapa yang tidak mengasihi, dia tidak akan dikasihi. Masya Allah, ya. Man la yarham la yurham. Siapa yang tidak mengasihi, dia tidak akan dikasihi. Sebab itu kalau ada orang barangkali anaknya tak menghormati dia, mengabaikan dia, jangan cepat menyalahkan anak. Tapi memanglah anak tu salah pun, cuma kita kena muhasabah balik. Macam mana masa anak tu kecil, macam mana layanan kita, kasih sayang kita terhadap anak. Barangkali kita pun mengabaikan anak kita masa dia membesar. Jadi bila kita dah usia emas, usia senja, waktu tu anak kita pula mengabaikan kita. Masya Allah, ya. Tapi kalau kita pupuk, kita belai, ya, kita didik dengan penuh kasih sayang, ya, dalam pembesaran anak tadi, ya, kita didik dengan penuh rasa cinta. Masya Allah. Mudah-mudahan bila usia emas, umur kita panjang, ya, di usia tua, mudah-mudahan anak kita akan menghormati kita, akan menyayangi kita, akan mengasihi kita. Man la yarham la yurham. Siapa tidak mengasihi, dia tidak akan dikasihi. Subhanallah. Bukan saja sesama manusia, bahkan sesama makhluk-makhluk yang lain, seperti haiwan. Haiwan pun dia tahu siapa orang yang dia nak sayang. Sudah tentu orang yang menyayangi dia. Masya Allah, ya. Kalau kita tak sayang pada haiwan itu, contoh kucing, kita tak sayang, kucing tu pun dia buat tak faham je. Tapi kalau kita sayang dengan dia, selalu bagi makan, selalu belai dia, kucing tu kalau nampak kita balik je, dia kejar kita. Oh, Masya Allah, dia pun tahu perasaan kasih, perasaan sayang. Subhanallah. Man la yarham la yurham. Siapa yang tidak mengasihi, dia tidak akan dikasihi. Baik, Ustaz nak kongsi beberapa petua, ya. Petua macam mana kita nak meredakan tangisan bayi di waktu malam. Masya Allah. Ustaz pernah, ya, lebih kurang pukul 12.30 malam, Ustaz balik kuliah, Ustaz singgah kedai makan, agak lewat juga, tempat tu jauh. Tiba-tiba lebih kurang pukul 12.30 ada seorang tuan haji, ahli jemaah Masjid Bandar Puncak Alam, telefon Ustaz, minta tolong datang segera. Terperanjat Ustaz. Ustaz sebab apa kena datang segera? Cucu saya menangis sejak petang tadi Ustaz, sampai sekarang tak berhenti-berhenti menangis, dan makin kuat tangisannya, dan badannya nampak dah begitu lemah, dah tak ada tenaga. Sebab menangis berterusan tak henti daripada petang sampai tengah malam waktu dia call Ustaz. Masya Allah. Jadi Ustaz fikir-fikir pun, tempat Ustaz makan tu pun dah tak jauh dah dengan rumah Ustaz. Ustaz pun terus bergegas pergi ke Puncak Alam. Masa Ustaz sampai tu memang cucunya tengah menangis, Masya Allah, tapi badannya dah letih, dah lemah, mungkin dah habis tenaga. Masya Allah. Tapi tangisan berterusan, tak tahu apa yang dia nampak. Tak mustahil tuan-tuan, sebab anak kecil ini dia bersih, dia suci. Jadi ada kemungkinan hijabnya terbuka. Bila hijabnya terbuka, dia boleh nampak macam-macam di alam yang sebaliknya, ya. Mungkin makhluk halus itu, ini dan sebagainya. Masya Allah. Mungkin ada makhluk halus yang menyerupai raut wajah yang sangat-sangat menakutkan dan sebagainya, ya. Masya Allah. Jadi apa yang Ustaz buat? Antara ruqyah utama yang Ustaz baca, ya, itulah kita baca surah Al-Qadr, ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul qadri khairum wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Masya Allah. Baik, kita baca surah ini. Baik, dekat salamun hiya hatta matla'il fajr, kita ulang-ulangi lebih kurang 7 kali, ya. Ambil angka ganjil, ya, lebih kurang 7 kali. Sebab apa? Biasa kalau kita baca ru'yah ni, kita ulang-ulang angka ganjil, sama ada 3 atau 7 atau 11 atau 21 atau 27. Sebab apa? Kerana dalam sebuah hadis menyebut, innallaha witrun yuhibbul witra. Allah itu ganjil dan Allah suka yang ganjil-ganjil, ya. Masya Allah. Sebab tu banyak amalan kita yang sunat-sunat kita ulangi sebanyak angka ganjil. 3 kali subhan rabbil a'la wa bihamdi, subhan rabbil a'la wa bihamdi, subhan rabbil a'la wa bihamdi 3 kali. Kita ambil wuduk, basuh muka 3 kali, ya. Banyak kita ulang-ulang angka ganjil, ya. Bahkan, ya, lepas solat subuh dan lepas solat maghrib, ya, elok kita baca Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, ya, 7 kali, ya. Lepas subuh 7 kali,
lepas maghrib 7 kali. Ya Allah, hindarkanlah kami daripada api neraka. Jadi banyak angka 7 ya, subhanallah, ataupun 3. Jadi baca salamun hiya hatta matla'il fajr, ulang 7 kali. Lepas tu hembus pada ubun-ubun anak kecil itu. Dengan izin Allah, lepas Ustaz balik besok pagi, Haji Din telefon Ustaz. Assalamualaikum Ustaz, terima kasih banyak Ustaz, alhamdulillah. Lepas Ustaz balik tu, cucu saya berhenti menangis dan dia dapat tidur dengan nyenyak sampai pagi. Alhamdulillah, syukur ya. Baik, jadi apa makna salamun hiya hatta matla'il fajr? Asal makna salamun hiya, sejahteralah, hiya tu malam Lailatul Qadar, sejahteralah malam itu hatta matla'il fajr, sehingga terbit fajar, terbit matahari, sejahtera malam itu. Tapi untuk kita nak meruyah anak-anak tadi, salamun hiya, sejahteralah dia, hiya tu dia merujuk kepada lailah, malam. Kebetulan pula bayi tadi perempuan, jadi sejahteralah dia, anak kecil perempuan tadi kan, hatta matla'il fajr, hinggalah terbit fajar, hingga subuh. Maksud sejahtera tadi untuk bayi tadi, kita niatkan dalam hati, sejahtera daripada gangguan makhluk-makhluk halus, sejahtera daripada kesakitan-kesakitan yang kita pun tak tahu, sejahtera daripada sesuatu yang menjadikan dia tak selesa dan rasa takut. Masya Allah ya, hatta matla'il fajr, sehingga terbit fajar. Itu pertama. Jadi lepas ni kalau ada bayi menangis, bacakan saja inna anzalnahu fi lailatul qadr ya, baca salamun ya hatta matla'il fajr, ulang 7 kali. Lepas tu hembus pada ubun-ubun bayi itu. Yang kedua, Ustaz dah pernah kongsi baru-baru ni, hari tu masa bulan Syawal Ustaz buat program ziarah Pak Kiai dan juga melawat pasantren-pasantren dekat sekitar Kepulauan Jawa, Indonesia. Jadi subhanallah ya, salah seorang Pak Kiai Ahmad ya, umur lebih kurang 82 tahun, memiliki pasantren dekat Banyuwangi, yang mana pasantren itu keluasannya lebih kurang 1 kilometer persegi tanah dia, dan pelajarnya lebih kurang 16,000 orang ya, subhanallah. Jadi alhamdulillah, waktu kami mengunjungi Pak Kiai tersebut, diraikan kami, dilayani, ya Allah, selayaknya sebagai seorang tetamu. Allahu Akbar ya. Akhirnya Pak Kiai itu bermurah hati nak ijazahkan kepada kami. Antaranya beliau mengijazahkan kepada kami amalan untuk kita nak meredakan bayi menangis pada waktu malam. Masya Allah ya. Jadi amalannya mudah saja. Setiap hari kita baca surah An-Nas ya, Qul a'udzu birabbin nas. Masya Allah, setiap hari kita baca 7 kali. 7 juga, subhanallah. Setiap hari kita baca 7 kali. Dan kata Pak Kiai, setiap kali kita baca tu dengan satu nafas macam ni, Bismillahirrahmanirrahim, Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Satu nafas. Jadi baca sebanyak 7 kali. Baca waktu bila, tak kisah bila-bila pun. Kemudian bila kita dipanggil untuk nak meruyah bayi menangis waktu malam, kita baca sekali lagi surah An-Nas ini sebanyak 7 kali dengan kaedah tadi. Kemudian tiup pada seluruh anggota tubuh badan bayi tadi ya. InsyaAllah bayi itu akan berhenti menangis ya, dengan izin Allah. Masya Allah. Itu antaranya berkaitan dengan ru'yah untuk budak kecil yang menangis pada waktu malam. Subhanallah. Baik, kita tengok pula hadis yang ke-24. Tajuknya menziarahi orang pedalaman. Orang pedalaman ni kalau dekat Arab disebut orang Badui ya, orang Arab Badui, pedalaman. Kalau kat Malaysia ni dulu-dulu disebut orang asli ya. Cuma hari ini orang asli dah tak berapa nak asli. Sebab kehidupan mereka dah moden macam kita. Subhanallah. Ustaz gurau saja. Baik, hadis ke-24 Ustaz bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. An Ikrimah
ani ibni Abbasin radhiyallahu anhuma anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakhala ala a'rabi ya'uduhu qala wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza dakhala ala maridin ya'uduhu faqala lahu la ba'sa tahurun insyaallah qala qulta tahurun kalla bal hiya humma tafuru aw tathuru ala syaikhin kabirin tuziruhul qubur faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fan'am idzan. Baik, terjemah hadis ini dari Ikrimah rahimahullah yang menceritakan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu yang menceritakan Nabi sallallahu alaihi wasallam menziarahi seorang Arab pedalaman. Adalah Nabi apabila sahaja menziarahi orang sakit, baginda akan berkata kepadanya la ba'sa tahurun insyaallah, maksudnya tidak mengapa, akan bersih dengan izin Allah. Namun Arab pedalaman itu atau Arab Badui itu menjawab kepada Nabi, engkau kata akan bersih? Oh tidak, sebenarnya penyakit aku ini tidak lain adalah demam yang kepanasannya bila menimpa seorang tua ia akan mengundangnya ke kubur. Maka Nabi pun membalas, iyalah kalau begitu. Sahih Al-Bukhari dalam kitab Al-Marda. Jadi mudah-mudahan kita faham terjemahan hadis tadi, atau mungkin Ustaz baca sekali lagi ya. Okey, cuba kita amati terjemahannya. Dari Ikrimah rahimahullah yang menceritakan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu yang menceritakan Nabi sallallahu alaihi wasallam menziarahi seorang Arab Badui ataupun Arab pedalaman. Adalah Nabi apabila sahaja menziarahi orang sakit, baginda akan berkata kepadanya la ba'sa tahurun insyaallah, tidak mengapa, akan bersih dengan izin Allah. Namun Arab pedalaman itu menjawab kepada Nabi, engkau berkata akan bersih? Oh tidak, sebenarnya penyakit aku ini tidak lain adalah demam yang kepanasannya bila menimpa seorang tua seperti aku ia akan mengundangnya ke kubur. Maka Nabi pun membalas, iyalah kalau begitu ya. Sahih Al-Bukhari dalam kitab Al-Marda. Jadi Ustaz Arab kita faham terjemahannya itu, ikut sedikit ulasan ya. Okey, baik. Yang pertama, dari hadis ini kita dapat mengambil beberapa pengajaran. A, tidak menjatuhkan martabat diri kita jika seorang pemimpin menziarahi rakyatnya yang sakit, sekalipun rakyatnya dari golongan orang pedalaman ya, A'rabi, yang agak keras ataupun kasar sikapnya. Jadi orang Arab Badui ini dia kasar ya. Dia tak macam orang Arab kebanyakan, dia lebih kasar lagi, Masya Allah. Dan kalau dulu-dulu mereka ni tak bersekolah lah, maksudnya mereka tak berpelajaran ya, Masya Allah. Jadi tak menjatuhkan martabat seorang pemimpin untuk turun padang ya, menziarahi mereka. Itu antara pemimpin contoh ya, Masya Allah. Apatah lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sangat-sangat dimuliakan. Semua orang pun berselawat ke atas Nabi ya, tapi Nabi tak ada masalah itu semua ya. Nabi lebih suka menyantuni orang-orang fakir miskin ya, anak-anak yatim ya. Allah Taala berfirman, ara'aital ladzi yukadzibu biddin ya, ara'aital ladzi yukadzibu biddin, apakah kamu telah melihat orang-orang yang mendustakan agama ya, fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Masya Allah, yaitulah antaranya orang-orang yang tak pedulikan tentang anak yatim ya, dan mereka tidak memberi makan orang-orang miskin ya, Masya Allah. Itu antara orang yang mendustakan agama Allah. Sebab itu Aidil Adha yang lalu menyaksikan ya, apabila kita melaksanakan ibadah korban, maka ibadah korban itu dibagi kepada 3. 1/3 untuk diri kita ya, 1/3 lagi untuk adik-beradik kita, saudara mara kita, jiran tetangga kita, dan 1/3 lagi untuk orang fakir miskin ya. Subhanallah, 1/3 untuk kita.
Kerana dalam harta yang kita miliki ada hak-hak orang yang berhak untuk menerimanya, bukan semuanya kita punya. Dan itu melatih agar kita ini tunduk menjadi hamba Allah, ya. Masya Allah, kita menjadi hamba Allah yang tawaduk, yang tidak sombong, yang tidak angkuh, mengikis semua sifat-sifat takabur, ya, dan sebagainya. 1/3 lagi diperuntukkan untuk adik-beradik kita, saudara mara kita, jiran tetangga kita, kawan-kawan kita yang kita kenal. Masya Allah, nak menunjukkan betapa Islam menitik beratkan tentang tali silaturahim dan juga ukhuwah sesama insan, ya Allah. Sehingga kan Nabi SAW bersabda, la yadkhulul jannah al-qati', tidak akan masuk syurga orang-orang yang memutuskan tali silaturahim. Tak akan masuk syurga. Dahsyat. Jadi dengan adanya ibadah korban seumpama itu, kita agih-agihkan akan menyuburkan lagi kasih sayang, mengeratkan lagi ukhuwah dan silaturahim. Subhanallah. Dan 1/3 lagi bagian untuk fakir miskin, ya. Subhanallah. Menjadikan orang kaya tak akan memandang rendah pada orang miskin akan menghormati orang-orang kaya. Dan itu semua nak menyuburkan lagi kasih sayang sesama kita. Sebagaimana Nabi pun bila cucunya nazak menitiskan air mata, ya. Hingga Nabi bersabda, man la yarham la yurham, siapa yang tidak mengasihi dia tidak akan dikasihi. Allahu Akbar, ya. Baik, yang kedua, begitu juga tidak menjadi kesalahan bagi orang alim. Orang alim ni orang yang berilmu, untuk menziarahi orang jahil bagi mengajarnya dan mengingatkannya apa-apa yang perlu ataupun bermanfaat untuknya, menyuruhnya bersabar agar ia tidak menyalahkan takdir Allah, menggembirakannya dari kesakitannya, memberi pesanan kepadanya tentang penyakitnya dan meredakan keresahan dirinya dan ahli keluarganya, ya. Jadi tak ada apa-apa masalah pun, ya. Nabi sendiri, Nabi seorang Rasul menziarahi orang Arab Badui, dia orang ulu, orang pedalaman, kira macam orang yang tak bertamadun lah, tak berpendidikan. Masya Allah, tapi Nabi ziarah Allah, jadi tak ada masalah. Maknanya kalau orang-orang ada ilmu, ya, ustaz-ustaz ke, Pak Imam ke, Tok Kodi ke, siapa-siapalah, ya, tak ada masalah ziarah orang-orang pedalaman, orang ulu, ya. Kat Malaysia banyak lagi sebenarnya, kalau pergi Sarawak, ya, Sabah, ya, banyak lagi orang-orang masih jahil, ya, tentang agama. Masya Allah. Saat pengalaman ni berdakwah dekat pedalaman Sabah, ya, dekat sekitar daerah Lahad Datu, ya. Bila kami buat program, asal program untuk kanak-kanak, tapi orang dewasa pun datang, tapi dia tak masuk dalam surau, dia duduk kat luar pasang telinga, kan. Masya Allah, ya. Tiba-tiba ada satu soalan yang sangat-sangat mengejutkan kami, ya. Kami terkejut bukan apa, sebab yang menyoal tu dia tok imam, dia imam kat surau tu. Ya. Dia soal tentang apa, tuan-tuan? Masya Allah, tentang ustaz, cara mandi wajib tu macam mana. Kami terperanjat juga, tapi janganlah terperanjat, kan. Bukan semenanjung Malaysia, ya. Orang yang educated, semua ada pendidikan, ya. Ni kat pedalaman Sabah, imam surau soal kami tentang macam mana cara mandi wajib. Tak tahulah selama ni mandi wajib ke tak, kan. Tapi okeylah, kami didiklah dengan penuh perasaan kasih sayang. Kita faham macam mana keadaan mereka, ya. Jadi banyak asas-asas fardu ain mereka tak lepas lagi. Wah, asas fardu ain, mandi wajib tu asas tak lepas, kan. Jadi subhanallah, itu antara. Jadi tak ada masalah, ya, kalau boleh kita santuni mereka, kita turun padang bercampur gaul dengan mereka. Itu cara uslub kita nak dakwah mereka, ya. Subhanallah. Jadi kita lihat bagaimana Rasulullah SAW, ya, satu hari Rasulullah bersama kumpulan sahabat dalam masjid. Satu hari masjid itu didatangi oleh seorang Arab Badui. Orang Arab Badui itu melulu masuk ke dalam masjid. Apa yang dia buat? Dia buang air kecil dalam masjid. Dia buang air kecil dalam masjid, ya. Allahu Akbar. Tiba-tiba bila sahabat-sahabat Nabi nampak, tak boleh jadi. Antaranya Sayyidina Umar nak sergah orang Arab Badui. Tiba-tiba Nabi tak bagi. Nabi suruh cool down, kata orang Jawa, cool down. Jadi Sayyidina Umar pun tak jadi nak menyergah orang Arab Badui itu, ya.
Jadi dibiarkanlah orang Arab Badui itu melepaskan hajat dia sampai selesai. Masya Allah, Masya Allah, ya. Jadi apa hikmah dia? Hikmah dia, Masya Allah, ya. Ada beberapa hikmah. Yang pertama, kalaulah waktu orang Badui tadi melepaskan hajatnya dalam masjid, ya, dan rumah Allah, tiba-tiba disergah oleh sahabat-sahabat Nabi, itulah kali pertama dan terakhir orang Badui itu menjejakkan kaki ke dalam masjid. Lepas ni tobat lahum, taubat nasuha, tak akan singgah lagi masjid. Jadi kita melepaslah dakwah untuk orang-orang sebegini. Tapi disebabkan kita menyantuni dia, kita tak sergah dia, mungkin itu bukan kali pertama dia datang masjid, mungkin dia akan berulang-ulang, akhirnya mendapat hidayah masuk Islam. Subhanallah, itu uslub dakwah. Ustaz teringat dulu Allah almarhum Ustaz Ismail Kamus kata, Ustaz Ismail Kamus kata apa? Kalau kita nak dakwah orang perempuan yang tak pakai tudung, jangan terus saja kita suruh dia pakai tudung labuh. Takut-takut dia terus lari, tak nak jumpa kita dah, langsung dia jauh daripada Islam. Jadi mula-mula kata Ustaz Ismail Kamus, mula-mula kita suruh dia letak tali rapia dulu kat rambut dia. Dah okey, besar sikit letak perca kain pula, perca kain. Dah okey, tuala tangan. Dah okey, barulah tudung selendang tu, dah okey, barulah tudung sempurna, ya. Itu kiasan, ya. Maksudnya kita nak dakwah ni kadang-kadang perlu cara yang sedemikian, ya. Macam orang Arab Badui tadi, itu uslub dakwah, ya. Jadi tak boleh terus disergah. Jadi Nabi tak bagi sahabat-sahabat sergah. Kalau sergah mungkin itu kali pertama dan terakhir, Badui itu mungkin tak datang lagi masjid. Tapi disebab kita tak sergah dan kita menyantuni, lepas tu tiba-tiba hatinya tertarik untuk nak mengetahui lebih lanjut tentang Islam, ya. Akhirnya dia memeluk Islam. Baik, yang kedua hikmahnya lagi apa? Baik, yang kedua hikmahnya, katalah kalau waktu orang Arab Badui itu melepaskan hajatnya, tiba-tiba macam ni, tiba-tiba sahabat Nabi menyergah, ya, maka nak sebut apa, ya? Okey, yang kedua, sebab Nabi nak ajarkan kepada sahabat-sahabat Nabi tadi cara nak menyuci najis yang namanya air kecil tadi. Allah, kan Nabi lepas tu suruh sahabat ambil satu bekas air, lalu dijirus pada bahagian yang dilepaskan hajat oleh orang Arab. Jadi dapat satu ilmu situ, ilmu fiqh, ya, ilmu fardu ain, macam mana nak menyuci. Kemudian dari sudut perubatan, ya, katalah waktu orang Badui itu dia tengah melepaskan hajatnya, tiba-tiba kena sergah, ikut ilmu perubatan boleh terkena penyakit buah pinggang. Automatik buah pinggang terincat, boleh rosak. Kalau sekarang ni ada orang buat macam tu, kita sergah, mungkin terus kena dialisis jam-jam tu juga, ya, tak tangguh-tangguh dah. Masya Allah, dia terkejut. Sebab tu kalau budak-budak kecil dia tengah khusyuk melepas tu, jangan sergah, boleh rosak buah pinggang dia kalau kita sergah, ya. La ilaha illallah, jangan sergah. Ini ilmu perubatan. Tengah dia lepas, tiba-tiba kita sergah, terkejut dia kan, habis, terencat, sila-sila tak boleh buang air dah lepas tu. Astagfirullahalazim, ya. Itu antaranya. Kemudian yang ke 1, 2, 3, 4, yang keempat, sebab apa lagi, ya? Kalaulah waktu orang Arab Badui itu melepaskan hajat, tiba-tiba sahabat Nabi menyergah, sudah pasti orang Arab Badui itu akan lari, dan air kencingnya, najisnya akan bertaburan di merata masjid, akan bertaburan, lagi menyukarkan untuk nak membersihkan. Masya Allah, ya. Itu antara beberapa hikmah. Maknanya walaupun orang Arab Badui, ya, walaupun orang tak berpendidikan, kita yang alim, yang ada ilmu, kita kena berjumpa dengan mereka, menyantuni mereka, kita boleh didik mereka, boleh ajar, boleh bimbing mereka, bagi kata-kata nasihat, ya, bagi apa-apa jugalah, ya, yang baik untuk pendidikan kepada mereka, ya. Subhanallah. Baik, yang keempat, kita lihat, hendaklah orang yang sakit menerima dengan baik nasihat yang diberikan dan memberi jawapan yang elok kepada orang yang sudi memberi peringatan kepadanya. Masya Allah, kan orang Arab Badui tadi, bila Nabi sebut padanya la ba'sa tuhurun insya-Allah, tidak mengapa, ya, akan bersih dengan izin Allah. Badui itu kata, engkau kata akan bersih? Tidak, sesungguhnya penyakit seperti ini yang
menimpa orang tua seperti aku akan membawa aku ke kubur. Nabi pun kata apa? Iyalah kalau begitu, ya. Maksudnya pengajaran apa? Kita kalau sakit, ada orang datang bagi nasihat, kita kena terima nasihatnya, ya. Mungkin dalam banyak-banyak nasihat tu ada serasi dengan kita. Masya Allah. Begitu juga kita yang menziarahi orang sakit, kita bagilah kata-kata cadangan, nasihat, petua-petua, apa sajalah. Tiba-tiba dia tak nak dengar, contoh, kita jangan melawan, kita jangan nak cuba tegakkan juga kebenaran ke apa, ke benang basah ke, tak kira, jangan. Macam Nabi kan, bila orang Badui cakap macam tu, Nabi kata, iyalah kalau begitu. Jadi kalau orang sakit ni cakap apa pun, iyakan aja, iyakan aja. Subhanallah. Sebab kalau kita bertegang leher dengan orang sakit, silap-silap umurnya boleh pergi lagi 3 tahun, tinggal tengok 3 minggu je, qalu innalillah, tak panjang dah. Jadi depan orang sakit, terutama mak ayah kita yang sakit, kalau kita berbicara dengannya, tiba-tiba ada sesuatu mungkin dia tak bersetuju dengan pandangan kita, kita iyakan aja, walaupun dalam hati tak iya pun. Iyakan aja, sebab dia sakit, dia sakit. Dengan kita cuba nak berdebat dengan dia, bimbang penyakitnya makin parah lagi, bukan makin sembuh, ya. Sebab tu antara adab kita terhadap mak bapak kita, katalah mak bapak kita sedang sakit, tiba-tiba kita ada satu berita besar nak disampaikan kepada mak ayah, yang mana kita tahu kalau mak ayah dengar aja pasti dia terperanjat. Kalau boleh, berita tu simpan dulu waktu mak ayah kita sakit, jangan sampaikan waktu mak ayah kita sakit, walaupun dia sangat penting. Sebab risikonya kalau kita sampaikan juga, takut-takut ayah kita jam-jam tu juga kena heart attack, terus meninggal. Jadi kalau ada berita-berita yang kita tahu mak ayah kita kalau dengar mesti terperanjat besar, simpan dulu, jangan sampaikan waktu mak ayah kita sakit, tunggu mak ayah kita dah sehat baru sampaikan berita itu. Ini adab, ya, kita sebagai anak terhadap mak ayah. Masya Allah, ada orang dia main cakap aja, ya, tak boleh, ya. Masya Allah, Masya Allah, Allahu Akbar. Subhanallah, ya. Jadi mungkin Ustaz nak kongsi sikit, beberapa petua lah, ya. Sebab kalau yang menyampaikannya tu orang tua, namanya petua. Tapi kalau yang menyampaikannya tu orang muda, namanya pemuda. Tapi kalau yang menyampaikannya tu macam ustaz, ustaz bukan dah tua, cuma tak berapa nak muda. Bukan dah tua, cuma tak berapa nak muda. Tak ngaku. Baik, Ustaz nak kongsi sikit. Baru-baru ni kan kita semua merayakan Idul Adha. Jadi masing-masing pun buat ibadah korban. Jadi masing-masing pun mungkin mendapat bahagian daging-daging lembu korban, ya, ataupun kambing korban. Barangkali dekat rumah kita dalam freezer dan peti ais masih ada lagi daging-daging korban yang belum habis. Barangkalilah mungkin kita dapat banyak ke macam mana kan. Barangkali juga bermula daripada ada hari itu sampai hari ini, hari-hari pun kita makan daging. Hari-hari barangkali. Baik. Jadi Ustaz nak kongsi, daging lembu ini kolesterol sangat tinggi, ya. Dia lebih tinggi berbanding dengan daging kambing. Daging kambing sebenarnya kolesterol rendah. Cuma orang Melayu kita dulu-dulu dia menyangka daging kambing itulah yang kolesterol tinggi. Orang tua-tua dulu-dulu menyangka kalau makan kambing aja confirm darah tinggi naik. Asal darah tinggi naik aja confirm kambing yang dipersalahkan. Kesian kambing. Padahal kambing tidak ada salah apa-apa pun. Hakikatnya kolesterol kambing jauh lebih rendah berbanding dengan lembu. Baik. Jadi bila kita hari-hari makan daging lembu, barangkali kolesterol akan banyak dalam kandungan darah, akhirnya darah menjadi pekat. Akhirnya mungkin berlaku kesempitan pada saluran darah, yang mana mendapat kolesterol itu melekat pada dinding-dinding arteri ataupun urat-urat tadi. Akhir sekali silap-silap boleh tersumbat. Bila tersumbat itu disebut sebagai trombosis, ya. Yang mana boleh mengakibatkan saluran pecah dan kena stroke, ya. Kena stroke dan sebagainya. Banyak hari ini muda-muda dah meninggal, Masya Allah, ya. Sebab tu dulu Ustaz belajar, biasanya orang kalau umur 30 ke 50, dia kalau kena stroke biasanya dibawa kepada meninggal dunia. Tapi kalau umur 50 ke atas, biasa kalau kena stroke dia selamat. Dia selamat. Dia tak meninggal lah maknanya. Sebab 50 ke atas ni degupan jantung dah perlahan sedikit. Tapi orang-orang muda ni degupan jantung masih kuat, masih laju.
Jadi kalau ada kesumbatan ke apa semua kena stroke sangat bahaya. Biasanya orang muda kena stroke memang meninggal biasanya. Kena heart attack ke stroke dia meninggal. Tapi kalau orang 50 ke atas, 55 ke atas, 60, insyaAllah dia selamat. Ya? Maksudnya dia tak meninggal lah. Masya Allah. Baik, jadi bila kita makan daging, okey, apakah minuman yang terbaik kita susuli lepas kita makan jenis-jenis daging? Okey, Ustaz kongsikan secara ringkas. Yang pertama, lepas kita makan jenis-jenis daging, minumlah air lemon, ya, air lemon. Sebab lemon ni dia potong kolesterol. Dan lemon satu-satunya buah paling ajaib dalam dunia. Sebab lemon ini dia asid, tapi bila masuk dalam usus dia akan berubah menjadi sifat alkali. Alkali, tuan-tuan. Masya Allah, ya. Sebab tu orang barat suka minum lemon waktu pagi. Jadi perutnya dah bersedia dengan kandungan alkali yang tinggi daripada lemon. Jadi apa-apa juga makanan yang akan masuk yang bersifat asid akan dineutralkan oleh lemon tadi, ya. Subhanallah. Yang kedua, lepas kita makan jenis-jenis daging, minumlah air limau nipis ataupun air limau kasturi, ya. Limau kasturi harga masih murah lagi, tuan-tuan, ya. Masya Allah. Limau nipis dan limau kasturi sangat bagus untuk nak potong kolesterol. Bahkan limau kasturi ada satu bahan anti kanser, ya. Masya Allah. Baik, yang ketiga, lepas kita makan jenis-jenis daging, kita minumlah air tembikai, ya. Masya Allah. Tembikai warna merah, darah kita warna merah. Rupanya buah tembikai sangat baik menstabilkan darah kita daripada paras kolesterol yang meningkat, ya. Itu antaranya. Baik, yang keempat, apa lagi? Sebaik saja makan jenis-jenis daging, minumlah air timun. Masya Allah. Selama ni kita timun makan begitu je dengan nasi lemak. Rupanya timun ni elok kita buat jus, kita blender dia, buat air timun, kita minum. Masya Allah. Perasan tak bila kita makan sate kat kedai, nanti dia akan sertakan timun dan bawang mentah, kan? Tujuan bawang untuk potong kolesterol, tujuan timun untuk mendinginkan badan, ya. Timun sifatnya sejuk. Ingat tak hadis yang pernah kita bicarakan dulu? Bismillahirrahmanirrahim. An Abdullah ibn Ja'far radhiyallahu anhu qala ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'kulu rutaba bil qitha, rawahul Bukhari. Maksudnya daripada Abdullah bin Ja'far radhiyallahu an telah berkata, aku pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makan buah kurma basah dengan timun, ya. Nabi makan buah kurma basah dengan timun. Ibnu Qayyim Al-Jauzi menilai hadis ini dari sudut perubatan Islam. Kurma basah yang Nabi makan itu sifatnya panas. Kurma ini semula jadi sifatnya panas. Sebab tu makan kurma kalau 3 biji terbaik. Tapi kalau kita makan kurma banyak sangat, dia mendatangkan mudarat. Padahal kurma tu bagus, tapi bila berlebih-lebihan dia mendatangkan mudarat. Masya Allah, ya. Jadi kurma sifatnya panas. Adapun qitha, yakni timun, timun itu kata Ibnu Qayyim sifatnya sejuk. Jadi Nabi selalu kalau makan jenis-jenis panas, Nabi akan menggabungkan dengan yang jenis-jenis sejuk, menjadikan badan kita tak panas dan tak sejuk. Maknanya dia sedang-sedang, dia pertengahan, dia stabil, dia seimbang. Subhanallah. Jadi bila kita makan jenis-jenis daging, lepas tu kita minum air jus timun, air timun. Sebab daging tadi panas, bila minum jus timun dia menyejukkan, jadi seimbang. Bahkan air timun juga sangat baik untuk mengawal kolesterol dan sangat baik untuk mengawal paras gula dalam darah. Orang ada diabetes elok minum air jus timun, ya. Subhanallah. Tapi jangan taruh gula lah air timun tu, ya, biarkan begitu saja, ya. Subhanallah. Kalau pun nak taruh, taruhlah stevia, stevia ataupun jenis-jenis manis. Sebab ubat kencing manis secara semula jadi itu ada pada benda-benda yang manis, ya. Antaranya kulit pokok tebu gajah. Kalau kita racih kayunya tu, kita gigit manis, tapi dia ubat kencing manis. Antaranya kulit pokok kayu manis, kayu manis. Dan kayu manis terbaik di dunia dikatakan dari Ceylon ataupun Sri Lanka. Jadi pokok kayu manis tu kalau kita gigit dia manis, tapi dia ubat kencing manis, ya. Antaranya lain apa lagi? Stevia. Daun stevia tu kalau kita gigit dia manis, tapi dia ubat kencing manis. Subhanallah. Apa lagi untuk ubat kencing manis? Ya, mesti tuan-tuan akan terkejut. Air tebu, tuan-tuan. Air tebu tu ubat kencing manis, tuan-tuan. Tapi kena ambil dengan kadar yang sedikit, ya, untuk orang yang ada diabetes.
Tapi syaratnya juga mesti air tebu yang asli, yang tak campur air batu, tak campur gula. Allah, ya. Rupanya sesuatu ni dia ada pada benda yang sama untuk merawat, ya. Contoh, tangan ustaz kena cat. Ustaz ambil air, gosok, dia takkan hilang. Macam mana nak hilangkan cat? Kena ambil mungkin petrol ke, kerosin ke, minyak tanah, baru dia hilang. Sebab apa? Kerana cat adalah unsur-unsur minyak. Jadi yang boleh lawan unsur minyak mesti dari jenis yang sama, minyak juga. Kalau jenis yang berlainan, dia tak mampu. Minyak. Begitu juga kolesterol yang ada dalam tubuh badan. Kolesterol adalah gumpalan minyak yang tak tepu. Jadi yang boleh bunuh dia, boleh cairkan dia, mesti jenis minyak juga. Minyak apa? Adakah minyak kolesterol? Tebakar kita tuan-tuan, mestilah minyak tumbuh-tumbuhan seperti minyak zaitun, minyak habatus sauda, minyak kelapa dara, ya, dan yang sewaktu dengannya. Itu yang boleh mencairkan kolesterol dalam tubuh badan dengan izin Allah. Hatta minyak kelapa sawit sendiri pun, ya, sangat baik sebenarnya untuk mencairkan kolesterol. Maksudnya kelapa sawit yang kita perah tanpa melalui proses pendidihan, ya, itu antaranya. Baik, yang kelima, apa lagi lepas kita makan jenis-jenis daging, minuman apa yang patut kita minum? Yang kelima, air nenas, ya. Masya Allah, air nenas tuan-tuan, ya. Jadi nenas ini diperkaya dengan fiber ataupun serat yang sangat tinggi, baik untuk sistem pengadaman. Dan nenas sangat tinggi vitamin C, dan nenas sangat baik membantu merawat orang-orang yang ada masalah peradangan sendi, arthritis, rheumatism juga. Go out, tahu go out? Gout. Gout. Jadi kalau kita ada gout, banyak-banyak minum air nenas, hari-hari pun tak apa, insya-Allah dia membantu merawat, dalam sama dia membantu menyingkirkan asid urik yang berlebihan, ya, dalam tubuh badan kita. Subhanallah, itulah dia air nenas, ya. Wallah alam. Jadi mungkin setakat ini saja perkongsian ustaz pada malam ini. Yang baik datang daripada Allah, yang lemah datang daripada kelemahan diri ustaz. Dengan izinnya juga, kalau ada sumur di ladang, boleh kita tumpang mandi. Kalau ada umur panjang, insya-Allah kita jumpa lagi, ya. Jadi sebelum pulang, ya, tabung-tabung disediakan oleh pihak masjid Fastabiqul Khairat, dapatlah kita isi, ya, untuk memenuhi tabung simpanan saham negeri akhirat, yang hakikatnya kembali untuk kita juga, ya. Antaranya menerangi kubur kita, antaranya memantaskan waktu kita melintas titian sirat, dan banyak lagi, ya. Masya Allah. Di samping itu, boleh berkunjunglah dekat belakang sana. Ustaz ada bawa lah sedikit barang-barangan, ya. Kalau tuan-tuan nak support, bolehlah dapatkan, ya. Antaranya minyak terapi bidara campur 5 purut dan halia, membantu melegakan sakit lutut, sengah sendi, bisa kebas, juga gangguan makhluk halus, sebab dia ada bidara. Dan ada lagi lah tuan-tuan boleh tengok di sana, termasuklah minyak zaitun plus habatus sauda, ya. Wallahu alam. Kita tutup majlis ilmu ini dengan tasbih kifarah dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.